Gusii. Omwanchwa omurigereria eyekoro kwa Ndizi TV obwansu bw'omugusi nande tugukwarigania asomero rwito bw'oborema ase obogima buna botambe ekenakio egitaseni kire na mbeyemo ime ya Gusii gyoka gokoretera amang'ana y'oborema omwanchwa omurigereria eganga yaitenene ime ya Ndizi TV no gosemia gukomanyia na gokogokia boigo na boigo asomero rwito bw'oborema nabo tubwate ganginga togosemie tukomanyie na boigo na gokogokia omwancho murigeri tukore rero igotoje chikukwanira eng'ana nimbwato mugeni ase studio ntoje gukwana amang'ana atari make igoro y'obogima bwaye kobono igurari ekirenga king'ana tubwate rero ni ring'ana ki oborema mburi maragererio oborema na masisenio oborema mburi maragererio oborema na masisenio ayo mwancho murigereria no chikonyora eng'enchu yaye unatokandira somoroberio kyagera omugeni mbwata ase studio ekero agocha kobaeresa ng'ere ning'o nabokorora ng'ekene oborema mburi maragererio naende na masisenio nakwariganirie rigekenindo kia obunango bateibotambe oisaranse ririso rirario tonga gochaiga Ndizi TV obwansu bw'omugusi inyoranga social media pages chito Facebook igotore Ndizi TV News Digital nabo YouTube page ito Ndizi TV News Facebook Ndizi TV News Digital nabo YouTube Ndizi TV News na nabo to tweet at Ndizi TV Digital Ndizi TV Digital nabo to tweet ya omwanchwa omurigereria egere tumanyanga na kyoda gitotogekore ntakorosina amang'ana amange tiga mwarigania omugeni one nyuma kuna mwariganirie koretera omugano sokoro ngukora no mugano sokoro bas bono toikaranse kabisa lisango kabisa bone barasa kabisa toake ngambo no mugeni mbwata ase studio karibu ndugu ase studio yaito ya Ndizi TV tukuri rero mbiya mono na kiokorokwa na ndenga ikwaru na hakire mbiya selibaga nchiasa maritane vanisi munali marita enkamiruka miruka sa location miruka chitoka buo nao enka ega mbuya mono Evans munali marita kurumiruka igonya Mira County naende ngibwete nkorokure daktari nje daktari ende okay ya mitisamba mbuya mono asengencho yogo tomanyinga ya daktari kwa tokoro daktari Evans munali marita asimbuya karibu sana karibu Ndizi TV no Ndizi TV no obwansu bw'omugusi no konyora amang'ana onsipi aliuraganie kegusii beiwenka omugano osokoro yane omwanchwa omurigereria sokoro yane muna botambe no mubweka abika bwokenyo oraire nabona ko bote botambe sokoro yane na bwata amang'ana amaya na mono katwe karansire mogoroba twakorire gose no kole michieri twakorire gose ngande twachiete no kunyoria megoye tochiko sibere chinyomba kera sokoro tare gonti amaega asemerobeli ya botambe ebe no kolemia ebe no kunyoria megoye ebe no gocherere mete yaye chindege chiaye metandege kwikanare gotoko mogoroba yomo sokoro karo saligwe ikimaikeiga ryobori tokuna gusanga agante biyara tori obokima bwoka otalisemi akwane ngomanyanga gosokoro nabwate ng'ana nabo gochaka kwaye kwarengeyo basi bono gonte biyara ninta getengo te binga senseyi komenyete enseyi linda chinkwana chikoru omonuo nebikora okorera abantu bandi kombeto rocharo rwaye rwalengo botambo rotindi okombori kwa igure yara igona tebanga chingwana chikoru omonuo nebyo gokora gochia saba mino botambe gante byenga kiyemo kerna arenge poi muna nera arenge poi na gotete akorire gasi ari saba ruri kolicho nje igete togosoka tore timu ene abakori emeremo togo ikie taoni togoso etegisi ne bas bono gatwagenda omusacha yomo na arenge gari yeime olengo umuko oyo yonyarikana tenge besa bwate nenke okwereso kobate birende mbogoria montigere hasegete einde na bongo ikabone bagotaka kuanga ko abantu abarenge etagisi yeime
bakurwanirira omorema rwoyo omukoyo nakabesa kari kaya gake okubekwera orime tokogenda yara mochokoro chiatua chitarinke togoika ase omukori okoboria ang'ai eindo yomoito batwarenga ase orogendo okomotebia twaikire ase gete ogoteba sawa bono nteberia omorundia antene niande gati kabera abo omorundia ekere gari yakong'ontwa ogochika ogu nomukori ogoika okonyora ng'ata arote besa isaine ogosoa koing'onya na komongora igo mogocha chira orime onye mobwati maiso mokobaka onye mobwati besa kimogocha korigichira richi abande ime abande na kimo ukorerete arendo mokoya rabonanga bana musio musabereri tachi gokwana ing'ana omontere borie kerate ni yegero orieria mukoya chigoika atarachi gotachio kogoronse montere boko imukia no gochino kugochia buno kwererania kenepi mungwano lia gakanse enchireta ringija kono abatwari na borobo asoro gendo bakemuro de montere banga gwakorire bobe naenda akabeke gari anse makarato somera ogotwara kibotara banta bariri agotorundia ono yara egene osembu egena montere buri gaika aria sare gochia kakoire na magoroba etagisieri goya butogete chibureki chionsi ekamubeka Chicago maese ya mubeka montere boyo ebinto bya mubeta maiso na kurunga kimuna iritunye gitari ogo chikoligere ligo chikolingo ligwa bakonyora ngoyo eliogorioka amaisa ya gakorusigwa igo bono obeiro muko tokumanya kwenyora ngaobe mbura mambia na tugutomo uko bandense nyuma ka mongoire ani kumbo gwakanoko nkori kuganya igoro insago koerera korweli yara mochokoro nkamanyango monto no monto na abe kiarabe sokoro yane mugano yakayokolera abo mwancho murigeria ekoro kwa Ndizi TV obwansu bwomugusi astoge kono toke manyete omororera sembeo okoro kwa oborema ase obogima na inche no malio jare Wilberforce omogani mbata se studio Evans Monari Marita inyoro mwancho murigeria na woto nyoraga ali Facebook Ndizi TV News Digital na boigo YouTube Ndizi TV News Facebook Ndizi TV News Digital na YouTube Ndizi TV News enamba yedo yesimi erobotambe no ire igoroga bwesekerore na bogo twakira nsendensi ototebie mnokugani kwa okore daktari kainda musanione ayengo yeso ko yawa ngetimu ikirete ya igota ato beto mo ikirete bana megano to gotwara korende bana meganegero yitagete na isikarte andenge megano muneye igotoka Ndizi TV kera no bwansu bomugusi daktari bono twachira sengamba yeli tukulia rero biamono daktari ekero wacha kagotweresa lingae ningo totweresa tigo sae no more maru abra matakuana na kubwa muno tindiko gani ya kuyanikira para ndo sigo kwe oni no more maru inde eye kera ngane yotra ntia sor meruane ande ranga nyino ko bwangana na bali marto estwaika ango ntona kabonga tanya gwe sunga ntuna bali maru ya ntote kwiga una mwanya batonde bwenso landonsi na wanyeno bo toko menya toba to kumigireria gati ya bana maiso go sabana bana irimo buya na kumenya nabo njire soliko yarekana bira banya kwe beka bo musiko mutasi balenga ntuna bale maru kiro kranga ko bwana nkanga ngani yango kali ko anyinga sumunone kino singe jomo rolo bantu baito balesko gari baligeretie kumanya ngoyo daktari lakini no mole baro mwancho muligereria igaro murwaria na no mole marko nderero ndo kwanda urwali bwaye tado kwanda robo gima bwaye igara toroki na kyo bolema butali okoragereria anda ke bole buna na masisenyo daktari ngwatu eresa ngaye nkagere miruka nonyare boto mugano omokenga ndikwa ibole tue na inde ngaigwa chiete school na ndikira sire kabwegete bijama seli bagerio ncho manyana ni go ingurire miruka ona wase ito kirete matuko yo bona wase gocha nesu emyaka na ibole tue ngote bigonga mwaka 74 ekena na rengo ine verte kirori igomba ba verte kirori ba tevinga mwaka 74 watorochia na kaganga kwale korra etiyo na koji ko manyana mara ba verte kirori nga 74 ngiboire okay mutinyu sta bugo
Eta likin ndata yo bachita kego. Roje tigi. Okay. Bono na onki nete kidole ya miruka abo. Kinyo ya serembe. Abo no enka. Esukuru ya lenga nche ngosero no kukalera eko kwa Bugo Primary School. Ano tu achakire kasi yense. Tugatira gocha. Pia wale sekolo lenga kiechio. Wale wane bwate. Ego no nyankira asnana jidingi geti. Kalingana krengo kyubu matu akineto bo migubo migule yamo yeka mama tabwate bo konye muri kurwana hande. Tokabo bo migule ne skule wichi ole kaba kungusana. Igo totebenga omuga ko mino tato mino iga strete keroro mwane ke ngwerre mono sana. Kali ke ngwerre mono arenge no mono myaka saba iga. Myaka saba bungale ndugu. Igo bono to kina saka bo komo. Ikakiranga nyasa ongere ka wogete kibo manyivo konyo isingi sana sana tujo ko beka na grone ke bawone ke tabu mono una ese moyo go tuka teka chinguko na tuka edioro mwana we school mono primary inde ko ngana go buto bwa tega nyasa na yo ko ngwe igwa ngayo na se ga teka chinguko ego bali ba ito nya bali oganza kontanga ko chana go chia kenche nkole ga siwa teka chinguko Enyina jitege mambia ngoja ndi sasa bantalo roranga irenga chabu atwa irenga chabu tulio mo bayang nembo tekero batega nande jo teke safu no mojanga irenga chabu aterwe ende atijire ngoro ende nyigo lebu jande tega buya iko ngaba ngo teberabia banyowo chingoko yende mono primary ngoja gosoma abu na boyego namutwara nyogosuka nande nachi konyorwa wikero ngeni bode bwa kabere obu arenge bo korose bi obundi bwa mababo mabati gento na chiji ko iga bibungu korose bibya asirire ebuli byasarekire no ene chiko korose se tisantu ko chia bana besukuru ishinke igo na bato mo banyiboga poco temperatura so bona bu koro mwana we school kinde primary no ne class na go soma na bange ba yotumi bungu ebyo ndo asati sanduku chabe bungu na bande ndo asati ba sanduku ba ko be tabu grasi meto nyabu grasi ke mano cho so merende tata ke no cho ndo chutu chinguko na ndo chikoro chi sanduki na ikoro ko kirnya mangana yonse wa tiyale ka banko ngwa sende kolenda ke na waka to je sanduku na ne bitu ne buli ebyo no ne ebitisi ngase go tije osani ngutije bya boga bantu baragera ego kena ika atu yo asukura situ ina paka na paka ibaya bono ngana ibagari ya kuja sechi unkari bo ndiyo na nde bono ngara nchiri nchingo gati buya ojusi yenye ya chiyo bundi bone ya ko kibiya kubona ne chingo chiria omonde kebe ya kwa omondo gochigabu kwa wichi ya wiko kare ngana mwana ne ta babo kimwane ndo se mwabonda seti kusamokane era mugokone ego na itatu angasa ko teberabo kende primary abo ujusi ye ka nyunyunta mona we karachi ko gendra ko kura grasna ne yo ngatabanga bona jitang sa go chega se chugali ko ngontwa inji ko gendo yusi ali ndo denjera sa chebe ko to wakachi chuma kule kweli ndonga ngana cha no na bwena oganga sukuru yeboli ona ya tata na kabesa ngo so wakali lakini tai basi ndo ke kosoa telingi ya era ngomo ya kana so men ko na nji kwenda go secondary lakini gakiri daktari ngongo ngewesa alenge nkera kinyingi yako kwa guchinu zikomi na boiremi no nyani sana chio kacha ngechwa singia okay lakini tayo monto bole ngesa no ngurura ngento kia kanone na vago kumbisa lakini sana iko yikira na yabe gase ko mpaka ya sama ka ono daktari ainda musani on bono kwa ikire skuru kwa ikire grasa nemo oyo gotega chinko machinko botambe tuma tengana baka bako tuwa correct bago tega gona kamuishi gachira akagotara ne kenyansa lakini okagotega chinke kenyoruga na ende gwetane gotega chinko hata kira some na boigo chitaje ajirango kongontale chijiko re chisuguri na binto binde bone skuru koranga kwabere murabone skuru ngo isa nego chia na goteka karanga rabo mungusoka mo ngo chasijwa kali iyo ekera tada na chindu guchia ne se familia ito abanka ya bache jwa kali ko sigali era makanika bona ngrana abantu bajwa kali tole mono onda na ojogo kana kolte se lori tayo na nchukuli no ne fa basa chuka chuka chisiko lori chose nchi na mchoko buyego ngani mbotra gambia ekiamsa limnyoka nkichali klas nane na basa mchoko chirande tayo ngatira abo ngaswajwa kali iyo yo kwa sibi interview daktari bona muna wakina ngaibona iga yaikera yacha wikera ngabona no mufundi wa
watigire skuru wachiro bufundi ngakibone gwikiroche ko ukora kobo ntara ikirase bore nichete nka genda gakore gase jwakari eyo ya to yokunga tinsmith na blacksmith kai tinsmith na blacksmith mwanjo muligereria ekinege songo ya kwandwe imeandizi TV na daktari Evans Munali Malita kyageraga no bwansu bumugusi omurulira sembe gokoro kunga obolema ase obogima obolema asobogima omurobeliyo na mbeyemo bw'abantu bali no bolema ochire nkuma gusiyengima imeye TV na mbeyemo etabwa tiende chigo bishananero chigo sinanero imeya gusi Ndizi TV obwansu bumugusi Facebook page yetu tonyole Ndizi TV News Digital na boigo YouTube Ndizi TV News na ndo tweet at Ndizi TV News Tinsmith and Blacksmith daktari yabona Tinsmith ne riya mabati yo kwasita chisanduku jiko ne bibaye ebyo na Blacksmith ne riya bintu na gutroga makombe myole bijitu ne bigo lakini singenjera ne toso gitiki kya jwa kali eyo inaye kumborete yonse koje mugari ngango naye maya yonse igo naye tiberete nende nkangango ne sanga korera abo nkaunya kumanyanga aiga sitini uchane cyo kana na rubikiga sya jwa kali yoko sigari na kianga changu ndange ko ngachinga bwato ke ya Blacksmith and Tinsmith ya inga Nairobi inga ikasitini kuchiane ngasoa industry yoko asa cross sigari chirichi abande kire na kubandura gochaga chirangi goendora kwa chibodi che bintu kachimiri basiga ndona chibasi ayo ngachinga soa se kyombekyo na roba kangalia nenga pagampoka kachira kwa chirosia ina akorto rimya kange totoiga ya lenge to 93 paka gandonga 96 ya buiga lakini na rabya bondo mono no na mato jusi yibya nanyota gasi se rabeke ngonjo bu mabwane ojusi kabe nyinge se tekno no panyo ojusi gasi tali ko gara ngonjo mabwane kaba kongu ande nga kasa bya mbanga mbya ni inchindigia ojusi ya nenkro ya Tinsmithia iyi ola sekete kante verlera nga busibuli tuko bya ko tarali tuko limanga gasi ko ligina rubya ge ntaro jiga se ro chimoto gochi elibona nkoro role bad ndara maisa ne bya ndara maisa na bya bya nkoro bya to yosbi no ne skulu sama tena ya primary so tumia karamu yo ko liga kwa kawaida kumia vino no minje ngero na aiga 96 ga uchemo yali na 97 ga paka 98 ngero na ga so ndubona ngatekolegia karumu sinda ikolega siyani jiko monyene bono ngeli gete ngati vero kweli koko alafu bono mna ya bugwa wasuka yigo na ikabo na mwaka 2000 99 nije tenga ya tawa kamate kachiko igoro rojwa kali yeyo kena ruso nduga tawa kasi na yenda kwa mwaka 2000 mutinyo gatano ngawo moyo no galinga ngode na nganda tumoka tiro chitu bikanda yo nantagete tayajenda poa nda akora mwaka 2000 yenkanda hapo akaisa njake fresh ya bono 2001 ndole ngasa ukinda kore kaida goli bisa yengo kinanda ketiwe kumanya bono aina netenka nkanyana sio saleka maiso wachakira saleka maiso nyuma wachiri Nairobi wachire tabaka bono kwerendere nganga noti anda arengera libuya okoranga bintu mbiri gonchira biya bono hano rumugana abantu betu batagete kwegwa muligererio ne on Ndizi TV obwansu bumugusi ngakibona maisa yaza kagosaleka tabaka igakondeo ninchetenga onchiro bogima bwane ngakinyinge na gachire kanisa buya kuruma yagabo yalinge muntu kanisa mono igo aba mintona ba SDA barenge baro barenge si asiko chega kanisa iyo na enjeli mo gotuna kago kirego chioli molimo rwada kabaga mimi mo gotuka nyingi tunga ngora na chire kanisa iyo njero yalinge serious bika kigima somo yane kali tuko lakini yeka tabaka ngaka sa mutu na ngada ngabona ubu ngabone tindo singira nentira timaega kira antange timbwati Yesu yo waturwa kenanje muri gengo amana ni chetenga baje ku sekretari tabaka ase ku seri yarenge yaba adventista ngikora je ngabaye motari wanyo tibatisoro ngabatizwa ngansirabo ko bwati Yesu yo ngataba enkwego rebu kanje ko manyene ne somera bila kuambiwa ngansoro gandoga bwati yega bona kuna batiswa gancha gatora gandoro kumbe bintu mbire bigarata ko kole kana mi ana manta monyeti
Chindoto chikase konsumbua chinyinge ngora chimbe Chindoto. Aha. Echinchanga tomondo ko mugasoma bwane. Enyemo ya kondo getimono nere ye daktari. Eliura inyore. Tinyinge chiarenge enyemo yabo. Nere yange chitangma angmara gatato. Nkora butuko namnya krota nga engitia nene ira sinda semo. Njota boka nyota yo lakini kanari na chingana ayo chibija pinga yega. Lakini hata boka gateyo. Ikiarne ndoto. Ndoto tu sasa. Aha. Ona sunga engencha niki gosa jipingo mangencha na ngatayu sana na yomonga kinda chiko sinde nyinge nyendi yale ngimna na kare. Tuwata bani ba. Manyibe chindoto. Angomba konya. Lakini miyende ya jite kango sana inde. Aha. Lakini ero ikacheka va life. Ingkata nga tuwa kande kanisa. Tuwa ruo sa na sabaiga. Na hito no sana ne. Dito na sana ne bono. Ama funza alia Bible study ya magaro. Ano toko ya kura osamuguno mwalimu kwa mtu aliyotabunga ikole bitabu tegane mutusome gane. Lina ule tabu kiane asendo teime. Enkanyaranga maisa ne aver ne chingurukete chinyingi chiria akobeta ebukupaka atabuno no muyo okobeta kerore. Aha. No ndi muntu rabuto muyo se kerore bako muyo sinya kerore kyo. Aha. Maisa na bese chinyinge nguri kire muri kapaka muri kandi ranga agwate kone kerore ngasanya. Gasunyu nkie kepegose. Aha. Intiku sia maisa ororo ranga etefugoli biyere ngoli ya ko so mari situate bikwa eko senyete ka bunne kerore ke ko senyete ka kiriyo mutu ko tinu muyo ko se chuma kete. Kai go nganyora na chingu chikara ngora maisa na kam bega sunte kinde asendote abuna sendoto amaisa abira amoge abachoire buku atire buku paka chingu chiara cha maisa yo bona chirende paka bona abire gesunte kasama bona uri ndotene kasa mende ndote yi abuna sendoto ngapendo te yi goli nde sunte kyo ngataboka nganyanga nyomba ndere bure bwane nkiyo sikiabaiga engane ye kanjanda na nda yali ngeli tukolia abo chokia sabato kumbe ya onjira no nikinekia no monta kondo manyanga omonto na watu muchano omusane yomo na ga etiri to ga ende kanisa era ngachenga moetia tokaenda kanisa tamanya kende lakini yo kabere kuna mwe kile kanisa maria kamune musani yona kiolega lakini yo mutana naji goyetia ina mutetenga nipo tumuchano ilikuwa boka daktari kwenda mawagasi nini ilikuwa tabakuru sendote nkwanyara ngokorora kwa na bogole kawaida buyapi lakini abantu tugoso mwede mane ndote ilikuwa karotire nga maisa ne gaba amuge na ndacha tu alimo achingu chinyingi cha ngoro ande cha alimo amaiso namyo yana berege moko bona limya bokobo ingatabuka se kindese ndote ime ndichinga neka rambu yole rambu yainde ngatabanga ti ngwacha ngambu yainde akanda tongeta ndenga ndo chetaya kumbe nabe ndote inchi chiregocha waterabuko daktari mwancho muligereria mbona mang'ana abwatirense eyege korokwa Ndizi TV obwansu bwomugusi omurobirira sembeo igokorokwa oborema ase obugima na imeye studio igondi daktari Evans Monali Marita oyiboigo oromoremaru osoromuko osotaikorora oyogotwerera make buna obugima bwabere boko mwire ndese konyara ikire twabwate daktari nalinga orotire maisa akabachole buku ande bana maisa iyo achire alimire omwancho muligeria tonyore gwetera chipeche ya social media Facebook Ndizi TV News Digital na boigo YouTube Ndizi TV News Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News na boto tweet gwetera @Ndizi TV News namba yesimi yere goroga butolikere chi SMS chiao na boigo otwakire sibinyorango mwancho muligeria neganga yaito no gosemia gokomanyia na gokogokia boigo gosemia gokomanyia na gokogokia boigo na kikorange na kiko taseni gioka ya chire nkuma na mbeyemo kibwate omoroberio bwoborema ime na isiko ya gusi tarachiko gendere daktari tubwate igo turanywa mache tukurena sembeo tugendere kurwa ekerobo daktari asire kanisa ime na ndoko na kuchandekanga kiwa naro taiganga maisa naro demo na bocho ile chibuku na ndebono achira kwa mitete anywa mache makeiga tukurena sembeo tugendere
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Omulyereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ly'obunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'obwekere abalyereria kurwa chikaunti isano na ibire ekyo kirasorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo ery'otobwekere gose otutarire ase chiabisi chito ekyo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Chinyagetari Nchiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate ebirenko bigoro byobokoreri asubo bwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic gose maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkobwenia bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwate obukoreri bwa ambulance chinsemero ngibiri nenye mbabwate chinchira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama ase bali abagotumia NHIF tibali gwakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyagetari yabo ya Ram Hospital eyuera ngene kigambirukia Kisii Low Court gose obakiresimi ase namba enoti isano na ibire enoti isano ibere isato kianda ibere isano na isato kianda. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene negokorentera chibiche chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs skania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Ine nomanyete eke wekia ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egetiekia kyokogosororia CCTV kira ekirasi eryokobeka oborendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae gochakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano isano na isato ibere boigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete.
bwa televishoni ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchurya bwawo ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elyo bwikere abarigeriya kuruchi county sana na ibire ekyo kirasorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elyo togwikere gose otutarire ase chiabisi chito ekyo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe College ya Tenacious Harbor niyo igorete imirango yaye guciye bari batagite kwegera ububweni ya bwo gutumika imetegeke gusi aburukigwa bari yabubwate alama ye D nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asibari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boigo nkosomya bare chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Eyuko manyamange kubwatikana n'obukorani bwabo batarire imuyumu chukisi asamagacho a Twins Towers rirongo lya kabire gosoba kirisime ase namba enotibire isate enoti sano na ibire nabwo kubarikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke Facebook nigo kubanyora buna Tenacious Herbal College college ya Tenacious Herbal nigere certified na ISO. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Basi umwanchwa umuligereria no turasembeo asomurwirito bwo barema asobugima ime ya Ndizi TV obwansu bw'omugusi ase tubwateganga yoko kogokia gukomanyia na kogosemia boy gukomanyia kogosemia na kogokia ntiriro sira niko ibeka gichamangana yeto tonsi naro tubwateganga nene ntwe buna Ndizi TV obwansu bw'omugusi umwanchwa umuligereria lera somurwirito barema asobugima inagotenga rengana tubwatene yekorokinga obolema mbuli maragererio obolema andake namasenio oyimbwata sembe ogutwerera na gutorokia ngencho yamangana yonsi nande koya beka koya enekia ikiagera nare konya kumurigisiko garia na bante bingere taruchi bole mobunga no koragereria igarochinga no gosenia igakoro ku Daktari Evans Munari Marita nere tolenera ase studio konyoro tutebiringa igachite kanisa kaburuka ine kubwatekana nendoto arotete obotuko bogochiko kiera echumamosi eyo daktari wana otole kanisa amega ondogete one kwa no choterende ndugu na renge mono monto kwaya ono ole tu ndiro mufashe motagerari ase njiri igobona no musani mambo lete na kina rare ronga toli buya wesa nkuri ya toli buya ngeke borwale te ati rwale te timo de tinga ngigai endete lakini ina atomo kana ngeke endete ngoli mutanga twali njira goja bono kamutire gotu bango manyanga kuma lindo tikantenga tindi buya ndo tinda wengo sate kuli mrone na kusa getake na ina ko tamo sabo nayo to ndenda tabia granya ngalinga nkinga nchiaje kolende chikaenda koncha nyinge ngosi nyumanga chinge ne chimbenjirichi chindotechi ntawa ntabe na ya maisa ko batale bukunja sitena ndeka irolere eroti ye iroleti lakini na rengo ubundi bwane bwajua kana ko tebya tabaka bitu kalimo konda sema se ubundi bwane amaisa kama marimo mugasuko retuga koza kwa mapinde paka naro akende ngirani maega daktari litangania kwa rotete nga amaisao igakorora mpake buku yateka ara muge abari chingushi nyinge bari chingushi nyinge chinse chechyo amaisa ina ndagasira akake chingushi yani chingushi chigakea pichikaera paka tikara nkalima geso aya bona yabiri mugasoga tabaka iga kwaro tabano kwate aba usenga kinaigo tali ndo tabano ega asinde mugaso igoro asema siani obundi egesuteka tengora tukasoma amaisa neme inara kende kai asita gachinke gatu ando buya toka monta olenga nga usikasa mendiko so ndo olenga nga ngaiga
gataba ngano ngende kurigirira igo montaru wabo na wala no kwa na inche otamurochi tintamurochi akomingana kinamurigire tyo kwa hata daktari chinse chingangire ngachale mata wala nyore daktari bintu binde bya bete bo ngoma moja abo tuko ino tuteba ni kenega sasa umugaso no wale litukeje uya sana daktari mutinyi kyolengi uri abo mutinyo okatano yako yokane abwigo mutinyo katano yako mutinyo sabango ntokageranga no bokendo uri mugaso da ikobara ama okay bana to yandere maisa kama wana ebie kole tubugati customer ngetora kolete inga kumba mutuko chinse uno mutuko kolike ndike chinsa diga inga menye mesoro kumenya ndete na buna ukora na usoliga igeno tiri kumbe ya ikira ni na roje dibotuko inga kiri ko chinsa diga chinke nde inga kumba gaso jire inga gendera kole gasi yana ndo kacho karora bana abu kinka sa abu dizugelisa jejejo rimune sundiga ya pama saiga daktari ngire ngora chida kairenga wa ukolete na ndo ga ukoroka chira bangi berega Omwancho moligereria yekoro kundizi TV obwansubo mugusi nyiwete ngambona mangana akale kubwatanse no eno moligere ko metambo galia ndo cha akale ko saka kuminga na biko chibya baraisi chida kaibere chibo uko nakababuya yani nere kango sanga kumbe mwana acha chino to diende sengo ikena chibono igobon ne kamento mono komono abante be una na chitabaka bali bando cyo ngo buna setororo na buna nganda ko bana bari kwa sabo na hinji ko manyine mateka na mumbiro no mentre sana lakini tino tino cha sakora le kana sumo bwana mumbiro no gasa ko era kwangu ne sapuni ya ko sipio mrangeti mo gasa ko era spidi sana na na watu wasikubulinga na kisku shiro mo berega okasa ko nyoro kamono igopono ndo to tikane ko ngumisa Kuika kauna bo kunya tubaka nganganya ngero nanka oto ndaiga amaisa uko iri na ndara mukiri korwa bunkia bwade mone nka kake sabanga asa mbiando ngenda ngachinda atekara nyukesa iko na nje iko mwaka 2000 jina mutinyo gatano iga ninchete nganga chikumenya ororo again ro mwaka ni cha komunyia 2001 nchaka press ngobo mabunya rende ana wachete kabona ngachikojanga kuna ikanka elisali moyo kabari gasa korore gesunte obwale boli nkora chimutu aria indrango chimutu aria nkora litatuliri ne sana dirumbe una wanya wokia litatuliri asino suko changa ase asa maisane litukaste dinde kingo tubeli sali yo kobentu miye yo kolikereria ndrang'a mbiyando chipaka mutu ngora pake vitale ko chimina elia tunwa kingo tubeli ko ndi tubeli yo kobentu kolikereria litatuliri ya changa sango ngontwali ko chama maiso ikabaye ko pakaliga liga tubapi elio kobe bono ngasotumia lise alimo lakini tinyu kwithia sino na ba sindia somberone no rendo byapi njenga nda ko somebu kulia na golete singa ncho kumanya Yesu bia ne lise alimo bono ko yenda inama yake atete lakini botuko wa mu konda ile na ngite ko baka sa botuko libono mutu obere fresh na so somebu ko atokita na so somebu ko botuko ina gotata kane ke kale gasini to batioki na kunda samu bya masta ya ta re yoki re so ko buya igona ito so butuko ngatenga so me buku na so me buku ntamali kaya tenga igata igotena ya yubuya kumbe riyo koriyo so butuko buri ngusire bobe ekiko tame gasinya galimye ta ya nkarara ndipo kimambi ikomina ibirega ngegolite sandolenga iso ke ndrete nga kumena iso dia ngusire kuna ya se ke ndolio Igo elio korolia siteri tukeli. That's one night. Now daktari, again tongere ntagete umuligiri tabu atebija. Daktari Evans Munari tarware tianya getari korwari gumaiso. Onye namu bwata biya. Igo gotabo ko ngir story yabeirega maro ugo sida kaibere ukorokire okoreki. Daktari, tai bantu base no bakorogete se ngo lenge fundi ankangu kana ngote ndo no bakorogete. Tingo tawo ekiagara ndo senga na gosi nka wina rengo obya mona igo ndi na ngesi kiso ko kuligo mengena ga chima go tugo ega kila ngeta baka anga nge sondu nganya go tabaka na bete nganga kimono nda rengo sena ko le magenda nenga mo tara janta na ko le ko monto mbo atiege sa ko reke na mona ba ntura tanga barawa mbali ba ko roga nga ngba bali ko develop wake ono moto ngona ngo ko kana ngo teba so una ko boli sole di makusudi ekere ko ana kelia bantu baitonga na kigo ebinti mwana rarenga linga handa ke igari gereti una maisa mabe oko babwa to bubundi obuya
lakini njira kwa kieresire gocha ngo ikana so chikongora kungekene obukobo mbwa bwate ngincho daktari bono goikire turikorora ikakiye mamu mino no hari ngagete rina chari ngora gukora igito cha somoroberio mungino mino na morro tarago tabobe no mungino mokongu ekero ya bete ngabono munari ukoire kwanza anta bakokorera bono usenka bona ikirenga kwa chirenka iguri na nyoire kuna ikirenga bona kwa chirenka no amusa ko kimenya libona byo gosira byo mwangaza ndandaga siraigo ngasika sika gochi nye tali serikali konyo kwa wene kwa mbaro chikende koko na kogene ita ya mwesa hivire bono taiyo achira tayo now nkaga ekero ya bete ngabono munari taikorora na kia bantu bakoirete gosina kia bantu banyoreta mangana aya na kikinyoro kia atuja kero mwibulio na bana bamino ngakingane ya berete mbas tugete na baka gosenga na soligo na ndaba katabanga kusiwa no boro kwa soire ndete kwero kwa mukere wono soya kwa limeremo soya kwa ni soya kwa libya busa ko tanta ko retigasi lakini ya renge bo ya renge montole ngo mora boko rambilini senga ngara digwa igwa kwa kuringa maeno montoyo maisho tayo tikomo konya baka sese ke sago nyara mba konya nyeta nyingira chete ko cha kulio bogwenia bampi batanga musa wala mayapi toi wati gwande amaisa ale biya lakini toi korra ego ngata bana pokana no biya nyeta cho ko wenia banda maiso baka korra ngana nyimbo tora ko ebono utale ro mo kenya o chukure mo nyewe bwesunte menye na banda medre ngesunte wa ngado sukuru ya baimaru bata na maiso ngachukure mo nyewe bwesunte bi ngamenya kwa msani bakabone kalende bana daktari na seki kiagera enchiro mugano yo ore ni goro iboko gosamono na endo ibogo ichani kiagera obarema umwancho murigera ligo bogo cha chinchira ao botabuga tienchira ora tebe nguri agaeta go chinyakoe akabekerema uri onda agaeta go chia kanunda akababuna bete uri onda agaeta go chinyamira akabagento gete ugo to kwa munari bwajete imanyeri kwanza akara ngo musi bwichi onyo ugo kuleru ngayo tarigerete bya nocho ukore akarota akaira na gacha gukora mugaso igoro nanda karora bono ikirega iga ohukoire daktari kato kugamba iga ritaracha sembe kora gukora igito cha somorobirio yo karwa na kutengo ukutayo koragiriro ya mangara to gankani ngano ayata imaragiriria na maseni na sekyo bwato kwegeno ko ngobu kobo na maseni ko cheso ndatanga no bogimana menyetari indira maisa ne pakendira ujusi yo kuronya kuri bobo biya basenga na boikerete tindo chibo ngondo biya na roje kinna maisa iyo ngatema sana kurwanirira no jusi nimbwate linta yaguta bibande ngwe lakini to chingana nyore tekenda so biko gwense lakini no wanya nabo ekena ukora menya to bogimo bugasunte abange mbate batenga na ragelirigwe oya akaibeta akaragelirigwa tubona ngene ri hachire kuikaibenga no monta agatisika na wanya akakonya akaliana ni bintu byaye una bali byo bogimo sika gabo ababolire sekino ogotu wangentire wondese gabo ogotu wondekende abamba go janka usanga bakoire uikabatira ne basali kile kiyo ne baragelirigwa lakini kimatenga kile kiyo ne na asali nkeyo uikomo gero ndaje kotebanga nga uyu alinyanganya mutu bibi huko sondo aye owanjo tewe ndiga oino mormo bantu baminto amade ngana uri domo gomo ndo mukungu sondo nguro mo domo mukungu mukungu yabo mukungu wange yabarende na bora ngabe kwa muri toga oga omwancho murigereria ye toro kwa Ndizi TV obwansu bwo mugusi omororera sembe okoro kungo barema asobogi mana ase studio igongwa kembaka tokona kuesemia tokona kuemanyina kwegokia tole na daktari Evans Monali Malita taikorora nero yo tueresa nga mje to kanto katanga ayo boli okoranga muka banda amincho getiga gateaniga bakamurute kiba mute yata ikororera yango bulimo bona nchika tabanga obiya muri na yike kumanya yeso kirango nkura se yosu botambe nimenya asalegera andonge nakibata kumenya abantu bagacha abandi n'abandi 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 bekenyoro ingo matenya kia wotenjira mate keligeri njira roro ingeta ko chia to kia soko ro chega omwasa ega ngoko chia mwa bomba digo chega to sira manchande nganga embusende nganga kora mukirie ntabange byo mbiti myana sebona amane na korte byo ikomo no kabye bogo
korende mwenye bantu no mbona bata bastani abange singe ncho boli maruo urabumba beta na jisana igo abantu abona nari gocha ibona abantu bande mbagotigete abange bakanganga Posa tunda kwa seleti oninga sengi na ukora wani nkora como musigo asa abantu omuntu mogeta nanchira iga oye togenda gokuri mwe kona como nga oingo eta kwa nga mungu nyarebe oli musani onega lero eta tego nkwani eta igo nkumisana lakini no ine tawo nyamira njino mutali na renge ndatali ngira kwa achite nkiri obugo buge sunta kitatale na nyibona airwe na bonko rungamira kwa kanyamira na maguru twandega daktari ige ntonkere abaligireri bane batagete kumanya ngo achite okaba pipo ile mangana yako ba nole bantu tina renge bantu ngakie iyo konde we kalero ndi na bantu aha bona bantu bacha gocha buna maisa tayega liona nanta na maiso iga na nyora monto na renge na montabu lakini nyumotara asiri ya maiso kwa ngeli mure ona kweligeri tabaka kuna kweligeri kie sondu kuna kweligeri Nairobi nekene ngana kwa ronya kande ga hedire bosibu ao ga kumusire maiso kande ngara kanya kwa bekire pembe ni ga ngaena yogocha koba nyaitugone nyuma ikaro wachi gukora aga toka ngata ko nyarwa nyaitugo wese nginche ya sababu mo gosibire ndikikia to nyolengo la kala talengo ro okay ko na bekire na betero changa ero yo talengo ro ndi alengo ro ango timo atiba ge ango mudenga bona na resunte bona nkufa kopona no toko banaya yeko bakebe gichange tobere na bange ba bolitivo ego eko nyara kwa twali ndo ande ga totebi to komorete lakini mudenga no ego tingo ngacha monto bandenga na ngana lengo bona wekiseno watabantu bona ga bantu baro abantu nyuma bono gwaukoire abantu bakire banarire kwamenyire ubundi buri kwabwate ngwashituka bwiranira gose na kibono wamenyete kare kero bono buko bwabeire ndoche miaka bona gano miaka tuli meke bono ku 74 miaka ni menge naona achete nkairi gwe skulu na yite ko eri kina amenye kinde sunte ibitu biro ni abantu bakuri bororo inkairi wago sibichi yanga cyane biko monyene inde timbo musika simonya abantu bande inkairi kuna kinda anyare ko wasindagara nyomba li ko baka yenda gere nyekire nyomba yiga no yakigini kire cyane kinda nanga kigini bijabo inde atendo sindagare ndiri konya kotranga ngomonto lenga ogende chiro wangi kuna achikondugera ngimbo musika sabande nye ko dalira akena lugo mobo bunyabo ko ro hali ndivieka na to mobo nkabamenyera amatuka yo atari make kuika buna yekrete nga bono ubundi barabo twinje tingenda tena tibo bundi bori bwao tena nigote ganguko ya no ene ndugunere ataketenga angodanyi ko najwa kali ndega nyako gendera emotenga abantu bali ba nkorera asia ebarangule bintu bakola ati awe cyane tikantege nana mbaba ubundi mabati abatira mangara se ko yakonyenya sambete ajara yande ko misa mono tigankire gaye igo minyo kiroko naona akretega paka nekerega dalira na ubundi obulinda kabere iko bono sai buna to gamba iga bo manyi wasomete skuru go senkyo menyerete bono iga bono ali skulu sine tekiri wali skulu iliya ba remarwalia nintogeri kutuka chingoko kutuka chiombe ebintu ebinge kutuka bisusu chinguruwe ayo sitose metewe na kira ali mondo simeke skuba yawo mondo kwa na gitungo kiyawo ayo sitogeri tewe na kira ali mondo beke chinsaga chiyawo una njina itenga ira kubeka chinsaga ekyo na ndenga chibeka kwane abantu bakocha bango lichinsiyaga bacho kwenye michayo iko bona iko ro menyo kawaida una musacho ndebwe nsi kenyuro gali otabu atike barua ora abokanyo ale bisima go chimuina akongonte ora obegete bintu bya omugondo abuno ame bono daktari ndo chita cyane gali chikomnyoka wango sana bono tinyo tuko ngwa kwana ngeso kuru kwa tikete sanda sato abo bundi okabo kora iko pako ko bugacha abo kakutiyo bafundi bono nintagete ilite daktari daktari achirega na kiriko chabono kiyokoro daktari utaso university rende nando ngaki tene monto university obundi obojete se chindote chinateba yes chiganya chinyinge goikanda egwe ngana igoro yo monte kenyoro mingana kyo ikombwate deke ya mogaria igobono na itenga chindote chinyinge no kendo munko nchachi gutiga ndote chyo goikanga sako chindote gore ya mariyo gobono okay watera gabo
gwatiragawo chindoto iguru ya mariogo umwanchu murigereria eyege korokwa Ndizi TV obwansu bwomogusi egokoraleria korwa igaiga asomo chito omonene okisi omurorero asembe egokorokwa oborema ase obogima na lero ase studio igonde na daktari Evans Munali Malita oyo tokona kwa komembaka kogosemia gokomanyia na gokogokia bunere eganga yeito ya Ndizi TV kuna botambe nyoro kekena kigetaseni yoka imea Kenya ngima bona iga kebwato muroberio bwa mangana yebirema kusumuro bobolema na ndo gokorwa na barubuka banyene asenge nchonga Ndizi TV igo tobegete kiro monto koba mwanya bantu daktari Munali kisekendi 15 ntagete orwengana yawo yo moerio o monto moyo olibono ukoire orengerera tingo bogima bwaerire egere twakokwa to chigokora lakini yanchere nchekora tase kepindi kende gya kabere otwerere igoro ya mario bizamono kobwa nenda atera semo nyabantu batulikerete na gutegeranga obore maru taliyo mwali gobogima nande twate matali tali maragiririo no mochaka no gobogima bondo bonyiya naenda komense rio thank you ndune kigo obolema no mochaka no gobogima bonde oboyiya daktari tuwe cha tusiriria daktari lere kwa kule ego chitoro obolema ase obogima aseribaga lyabonsi bali bakoene kinga omoroberio yo ogocheire ase ncherengia ase ogokwana kwimanyererio oyo minto Joshua Uta ase semo ya mariogi amo nobo keno kubwe chibicha igona bwate endugu Metusela Ombogo inche no morario nabo igo omwarigania bwo moroberio yo nkorokwa brother Power Musa Enyaisio Jared Wilberforce weke birobinde tiganya sae abalende bilamono